Kom yok kam yok jam yang ini kedua yang ingat ni dina bawang. Dan empor deputy training na mem yang di orders kiri yok ni. Empor chong lagi empor one your orders kiri. Mostly have a season. Later down penman nak bayar why ada ni ga production center wa mana dat pi pura yang yok VU krek pun ihi nangwa berat snem yok krek yok pi pi untuk transmit da hai ni jinai luti yang ngaran ni da yin aga negasni why ya ni production center yang i ya du tiada ni kentin publish pun dan nag office jong ni nag MSDS dan ni train dia tang ya ni program bagi lek tang or juai urban ni lek ro song ki ba senong cengai kum ko ni training ke pengi ban stang di ni penai ba ada pada training di border area mo yang ba to BEDP border BEDP government ba fund dengan Ministry of Home Affairs dan ngidan ro kini ki training ki ba na lot begini ki ba ki kon samla ki ba klang ki ba bit mo ngidan ro ki program ke pengi ai training ro kini ki pedut dan kejing tuna youth person with disability dan kowe ke NGO ke balak partner bat ni yang panel bat ni apa kena skill me kali ya kada ke seng tunjuk tang pentai jadi kada ke training serta guna hakon dong tu be ya kata ke cekang ai training ha ya kini ki berubah dan jinguna tailoring tunjuk ring ai kini ki dry flowers making kita ki training ni ai across like objective jong office jong ni kada specifically vocational but ai training short term duration tiba lai benai sa benai hadin kata apat don kata ke forward linkage menyerap ki ban yokam ya kita ya nang scam ke kene ga institute jong kene kita ikong haniro nang scam lang ba kene ka institute jong ni nang mat ni nang yok kene trailang ke office jong ni nang ba ni nak ban penkiu ya kantam ya ka skill mo ya ka skill activities kantam ikon samla juai besar juai ya kam juru ngasetlat bagi anggaran ke production unit ni office jong ni kelang ni ni ai training plus ni dan kata ke forward linkage after training nak kon samla ke banyak kam ada kim yok kam kamlong to training kanam sukses office ni concentrate ha yang sentrat organic institute ni kidan kata production unit mah buat absorb begitu kena ni ban meet product prepare nak kermen dan bagian institute ni lah dan use ni new design kata kata kowe ke trend ke pelong unik jong ni dalam nila ban confuse ke training technical training kan bagian production center kan grow kan banyin yo order susu mar leni so tanya ni kijan ke balong normal begitu kehidupan di so try ke market ni ham stong mani compete dan la introduce ke new products ke margin to ko he ni onde im do im ta ko kan siau so bajing dam kam ko ko balong gagap ba ke market ni dang duna market ni kemen ba hadin sistem hadin arsnem hadin ngindang yo issue ya kata kajing jing he jong kan ka institute jing he jong kan ka production center ka jong pi namar ba ismong tu bagi kam gi ba pilang pi kita gi kam sya gi ba le ada kata ka jing nang ni start ba ka jing yo ya kata ka lawai ka ba sai ka ba jengai tikum ka tu ka jing raimentan ka bangi osnoru so tunat man ngapi kita gi lerek sang tu ibaang ba ngiyat lingba kita glinti ki badom dan ni hapadang slab hapadang kata kamit yang ren ngiyo iya kata ka light kabadon mo bat kabalong kanang yalam lenti jongi bat ngila banyat hapadang kata ka jingdom ba kindang long mai ta inang haba yaki nang pen sai la yaki bat ki kinang bo di kita ki footstep jongi ba hakawai ka puaru makiru ki salong bat kisah shimti ya kita ki ya kata ka lingkot lani ya kata ka rukam ajing kai jongki hadin habot sakiwe pat ki jaka kisnong ki jongki skim ka bang ikat kata ka Prime Minister Employment Generation Program kaba ai bapinseng ikino ki manufacturing lani ki service center bat ka jongki mentak la de ka manufacturing center bat ki la de manufacturer lani producer de ila ban one Nasi ban apply kita ke jingdon kam ban expand ya ketika production center jopi. Nomor kepercayaan minta ngisong tu
kita ki teknologi ibami mana kapuat bandang penbha bandang pen internet susu ya kita ki kijan ya kita ka fashion style ka jong kibriyo nimla tang dakati sing idang don kambun mentai gini ki fashion ka kum ka ni ka modern age ka jongi te ladapi don kata ka jing temu Sengobha bensim kadang gani ka kabu ka sarkar ka ai nang ba karam napok bang ndrei halor kata ka jing lujung sep ka sarkar ka jing ra pi life persen nak cispa te le sin naman ba kita ki machine kini kita kinlong ki baham hamram bat ki bangi haban place order na sabat te kan ham penyo jing mentua ya pi lada piwan lembaga ni ka scheme nakaliang ka office ka jongi te ngirung ikular balada piwan na office inlong ki bakloy banyarap yepi ban pendap ya kita ki kam ki jam ya kita ki formalities ki badan kam nam ta ni ka scheme te kita ki yai ki bangakwa ban penpau na kaliang ka office bat ngadang kitbox yepi bang pinlang sisa kita i designer ibangin sa bananam susyo bang inget nomor menta idai hang ni pilih ka fashion designing kadai ka badan kam hamanta nalor kata tailoring skill ka lani ka embroidery skill ka bakilana idon kam sa fashion designer namar mentang imdai shu basupong basu riam ganu rajan ka bangi iyo tamban supang rei nikwa bandar le kam ha bandar riam ha tingi don kam komikwang iban penwandur ya kita kiriam kibet kijongi bat hagani ka juk menta yo ibun kiai kibangi ngila sedang ban kiyo